tha mi a' faighinn piseag. Agus tha mi air mo dhòigh, tha mi air bhioran agus tha mi a' dol ga thogail an-dràsta. Agus tha mi air a bhith a' feitheamh fad bliadhnaichean son cat, ach air sgàth 's gu bheil mi air a bhith a' siubhal cus agus a' fuireach ann an diofar àiteachan, cha b' urrainn dhomh, ach 's urrainn dhomh a-nis, agus tha mi a' dol ga thogail an-dràsta. Oh my God, thàinig mi a' tàl air, like, 's dòcha dà sheachdain air ais, agus bha e dìreach, bha e cho cute, cho beag agus cho cute. Ach, yeah, co-dhiù, tha mi a' dol ga thogail an-dràsta agus seallaidh mi dhut e. Seo e. Ooh. Calm down. He's so small. Here. Pee pee time, quick, quick. Let me have a wee shot. Oh, no. Just, like, just stressed. No, just let me settle. I know. There you go. Thought I wasn't to get anything. That blood first shot. An toiseach bha an t-eagal air agus tha mi a' tuigsinn sin, b' e sin a' chiad uair a bha e air a bhith air falbh bho mhàthair agus latha mòr a bha sin. Agus às dèidh greis ge-tà bha e a' cluich còmhla ri màthair agus bha e a' cluich còmhla ri Jerry cuideachd, sin cat mo phàrantan, agus tha mi a' smaointinn air sgàth 's gun robh Jerry ann, bha Ruairidh a' smaointinn, okay, tha Jerry a' smaointinn gu bheil na daoine sin snog, so feumaidh gu bheil iad ceart gu leòr agus tha mi sàbhailte. So, cho luath 's a thàinig Jerry a-mach, bha Ruairidh dìreach ga leantainn. Tha sinn sa chàr a-nis air ar slighe air ais dhan Eilean Sgitheanach. Agus chaidh sinn dhan Starbucks, agus 's e sin a' chiad drive-through a rinn Ruairidh. Tha e ceart gu leòr, tha mi toilichte gun robh drive ghoirid againn an-dè. Tha e car cleachdte ris a' chàr. Well, kind of. Cha toil leis nuair a tha sinn a' dol ro luath, ach tha e na chadal a-nis. Ach rinn e cho math a-raoir, like, bha e dìreach na laighe, like, air an leabaidh, agus bha e purring agus bha, oh my God, tha e cho cute. Chan eil fhios agam ciamar a tha mi a' dol a dhèanamh rud sam bith for the foreseeable, oir tha e dìreach cho cute. Ciao. Hi, buddy. Hi. So, tha sinn air a bhith a' dràibheadh fad 's dòcha dà uair a thìde, agus tha sinn air stad, agus tha mi airson faighinn a-mach a bheil e airson dol son dìleag. Chan eil, seall air. Hi. Dè tha dol? Tha e cho sgìth. Hi. Tha e cho feargach cuideachd. He's like, carson a tha thu a' dèanamh seo? Agus bha, oh my God, cha mhòr gun robh tubaist ann air an rathad, air an A9. Oh my God, bha e cho, cho, cho faisg, like, head-on collision. 'S e sin an dàrna turas ann an 's dòcha dà sheachdain, trì seachdainean, gun robh rudeigin ann mar sin. Like, cho faisg, oh my God, turas eile bha caravan ann agus thòisich e a' tuiteam. Bha e a' tighinn, like, round the bend, 's an uair sin thòisich e, like, tuiteam. Chaidh e round the bend ro luath agus, oh my God, bha e cho eagalach. So, tha mise a' dol air ais dhan taigh agus chan eil mi a' dol a dh'fhàgail fad ùine fada. Ach tha cat agam a-nis, so bidh mi gu math entertained. Cho sgìth. Tha e cho math. Tha e cho treun, nach eil? Yeah. No, na bi ro threun ge-tà. No, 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 no. So, tha sinn air stad. Dìreach son chasan, bha e ag iarraidh beagan eacarsaich. Ach ciamar as urrainn dhomh dràibheadh a-rithist? Like, oh, he's purring. Oh, tha e cho sgìth. ràinig sinn an taigh, agus cha b' urrainn do Ruairidh a bhith na b' fheàrr, honestly. Bha e cho math, tha e dìreach air a bhith na chadal. Agus tha e fhathast na chadal. Like, bha sinn a' dol air na potholes is a h-uile càil air an rathad agam. Agus coma. Agus cuideachd stad luchd-turais ann am meadhan an rathaid agus, oh, tha cead orm, hi. Agus bha agam ris an horn agam a chleachdadh. Coma. I was like, a bheil e bodhar? A bheil e ga chluinntinn? Ach, no, like, tha e ceart gu leòr, tha e dìreach cho chill. Oh, tha cead orm. Tha mi a' dol ga thoirt dhan taigh. Oh, deiseil. Wow, dè tha dol? Hi. Oh. Hello. Hello. Okay. Bye. Tha e cho toilichte agus cho cofhurtail. Agus bha e ag ithe, like, tha e cho chill. Bha dragh orm mun drive a bha sin, oir bha mi a' gabhail dragh gun cuireadh e trauma air mun chàr agus dràibheadh, agus 's e van cat a tha dol a bhith ann. So feumaidh e bhith gu math misneachail agus cofhurtail sa chàr, ach chan eil e idir a' coimhead mar piseag a tha traumatised. So tha mi, honestly, abair faochadh. Oh. Oh. Sin cho fada, baby. 'S math a rinn thu. Bha oidhche gu math soirbheachail againn. Chaidil e tron oidhche agus dhùisg e aig 5, ach an uair sin bha mise mar no chance. Agus chaidh sinn air ais nar cadal gus 7. Agus bha e dìreach na laighe rim thaobh, like, oh my God. Agus a-nise, seall, 's e seo, he's licking me. 'S e seo a' chiad uair a tha e air tighinn agus suidhe ormsa, seall. Hi. Hi. Ach, yeah, chuir e a-mach air an leabaidh, sin as a bhruidhinn a h-uile bed sheets air an-dràsta. So thanks for that, Ruairidh. Thanks. Hi. Nach eil bia? Hi. Where'd you go? Where'd you go? Where are you? Ruairidh. What are you doing? What are you doing? Where's Ruairidh? Hi! Hi there! Hello! Ready? Get up. We're getting up. Come on in. Oh, you big stretch. I know. Tha Ruairidh a' dol a bhith na adventure cat agus tha mi airson 's gum bi e a' claiseadh ris a harness gus am bi e furasta gu leòr tighinn air chuairt còmhla rium. Agus tha e air adhartas a dhèanamh cho mòr agus cho luath agus fhuair mi an harness seo an toiseach, ach bha e fada ro mhòr dha oir tha esan cho beag. An uair sin ge-tà fhuair mi fear eile agus tha sin fada nas fheàrr. Seall air Ruairidh, tha e a' dèanamh cho math. Rud sam bith airson na Dreamies. Air sgàth 's gu bheil mise fhathast a' siubhal tòrr cuideachd, tha mi airson 's gum bi e a' claiseadh ri bhith sa chàr. So tha mi air a bhith ga thoirt leam. Cha mhòr gach latha on a fhuair mi e sa chàr. Dìreach a' dol dhan a' bhaile, no dìreach dhan a' bhùth, no àiteigin mar sin, dìreach gus am fàs e claiste ris, agus tha e air a bhith a' dèanamh cho, cho math. Tha mise air a bhith ag obair an-diugh agus tha Ruairidh air a bhith a' cadal cus. Oir thachair sin an latha roimhe nuair a bha mise ag obair agus bha esan a' cadal tron latha, agus cha robh e airson cadal air an oidhche. Agus bha zoomies air, so tha mi a' dol ga dhùsgadh an-dràsta. Hi! Ruairidh! Oh, hi! Ah, hi! Oh my gosh, a bheil thu cho sgìth? Hello! A bheil thu airson cluich? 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 Yeah? Cluich? Cluich? Yeah? Tha seachdain air a bhith ann on a fhuair mi Ruairidh agus, oh my gosh, tha mi dìreach cho ann an gaol, tha e cho cute. Agus tha e cleachdte ri cùisean a-nis, tha e really settled in. Agus tha e dìreach airson cluich fad na h-ùine. Cluich is cadal agus tha mise dìreach ged air mar tha e a' cumail mart fad na h-ùine. Gach oidhche bidh esan a' tighinn airson a bhith na span beag san leabaidh còmhla rium agus, oh my gosh, tha e cho cute agus gach latha sinn a' dùsgadh, like, 5, sinn cho tràth san uair sin. San uair sin bidh sinn a' dol air ais nar cadal, so tha e ceart gu leòr. Ach tha e dìreach cho cute. Agus tha mi a' smaointinn gu bheil e air fàs cuideachd, like, tha e a' fàs nas motha. Ach, aye, just, like, it's just completed an taigh seo. Tha e cho, cho, cho math. Ach a thaobh an renovation, fios agam nach bi mi a' dèanamh mòran an-dràsta air sgàth 's gum bi esan ann agus, you know, chan eil mi airson tòrr fuaim a dhèanamh is rud mar sin, chan eil mi airson eagal a chur air. Ach tha mi a' smaointinn nuair a bhios mi ag obair air an taigh, bidh esan dìreach sa bhan. So tha mi airson 's gum bi e cleachdte ri bhith sa bhan. Ach nì sinn sin a dh'aithghearr, chan eil mi airson cus a dhèanamh ro luath. Agus, to be fair, tha e dìreach a' còrdadh rium a bhith san taigh, gun a bhith ag obair air mòran agus dìreach a' gabhail fois. Fad greis, tha mi air a bhith cho, cho trang fad ùine gu math fada, so tha seo really a' còrdadh rium, a bhith a' gabhail fois. Tha mi fhathast ag obair is a h-uile càil, ach, like, fois. Tha e snog. Ach, yeah, co-dhiù, so bidh Ruairidh ann fad na h-ùine a-nis, sna videos is a h-uile càil, so tha e a' dol a dh'fhaicinn barrachd de Ruairidh. So, tìoraidh an-dràsta.